Genesis kiti Semtilbu bung 11. Babel insang kisah. Hiche lai chun leiset pumpia mi pao khat bou ahin, apao cheng man u jong thakhat cheh ana hin ahi. Chuin niso lama konin ahung kichao uvin ahile, Shinar gamsunga chun phaicham mun khat amudoh uvin, hikoma chun acheng tauve. Hichun amaho khat le khat akihouvun, hung uvin, cheh gadeng u hitin, gou tah lheng u hite, akitiuvin. Hitichun song pana pang dingin cheh amang uvin, song lou dingin leingan amang uve. Chujouvin amahon jong, hung uvin, khopi khat kisah u hitin, chule insang khat atingvum van toh kibang khat sadoh u hitin, imin kithansah u hite, achuti loule leiset chunga ikimoh thethang gam dingu ahi, atiuvin. Chuin mihem chapate khopi sahdoh chule a insang sahdoh u chu ve dingin Pakai ahung kumlha tai. Pakai in jong, vetan, amaho hi mihem jat khat seh ahiuvin, pao khat bou atho uve. Chule hiche hi ipi ahin bol thei dingu ham ti akipatna bou ahi nalaiyin, hijeh chun tua pat ahin bol dinga agot jouseu chu abolmo hung umlou hel ding ahi. Hung uvin, kumlhau hitin, apao u gasuhkhen peh u hite, chutile khat le khat athusei kihetmon um tauvinte, ati. Hitichun Pakaiyin chukom muna kon chun leiset chung chon soh helin amaho chu ahin thethang soh keiyin ahile, amahon jong akhopi sah ban u jong anga tauve. Hijeh a chu hiche khopi chu amin Babel kisah ahi. Ijeh inem itile hikom muna chu Pakaiyin leiset mite pao asuhkhen peh ahin, chule hikoma kona chu Pakaiyin abonchauva leiset chung chansoh a ahin thethang soh kei a ahitai. Shem chilhah ho. Hiche ho hi Shem khanggui thusim ho ahiye. Twisanglet nung kum 2 jouvin Shem chu kum 100 alhingin, achapa Arpachshad kitipa chu ahinge. Arpachshad pen nung chun Shem kum 500 ahing nalaiyin, chapa dang, chanu dang jong aneibe. Arpachshad chu kum 35 alhinin Shelah ahinge. Shelah pen nungin Arpachshad chu kum 403 ahingin, chapa dang, chanu dang jong ahinbe. Shelah chu kum 30 alhinin Eber ahingin, Eber pen nung chun Shelah chu kum 403 ahingin, chapa dang, chanu dang jong ahinbe. Eber chu kum 34 alhinin Peleg ahingin ahi. Peleg pen nung chun Eber kum 430 ahingin, chapa dang, chanu dang jong ahing nalaiye. Peleg chu kum 30 alhinin Reu ahingin ahi. Reu pen nungin Peleg chu kum 209 ahingin, chule chapa dang, chanu dang jong ahing nalaiye. Reu chu kum 32 bou alhinin Serug kiti ahing tai. Chule Serug ahin nung chun Reu kum 207 ahinbe nalaiyin, chapa dang, chanu dang jong ahing nalaiye. Serug jong chu kum 30 bou alhinin Nahor ahing tai. Nahor pen nungin Serug kum 200 ahingin, chapa dang, chanu dang jong ahinbe. Nahor chu kum 29 bou alhinin Terah ahing tan ahi. Terah pen jouvin Nahor jong kum 119 ahinben, chapa dang, chanu dang jong ahing nalaiye. Terah vang chu kum 70 jen ahung hin Abram, Nahor chule Haran ahingin ahi. Terah chilhah ho. Terah chilhah khanggui chu hicheng hi ahi. Terah chun Abram, Nahor chule Haran ahingin, chule Haran chun Lot ahinge. Haran chu apa Terah thi masangin apenna Chaldea gam Ur khopia chun athitan ahi. Abram le Nahor vang chun ji anei gel lhonin, Abram jinu chu amin Sarai ahin, Nahor jinu min chu Milkah ahin, Haran chanu ahiye. Amapa chu Milkah le Iskah ahingpa apa lhon ahi. Ahin Sarai chu achingin cha hinglouvin aumtai. Terah chun achapa Abram ahin, Haran chapa atupa Lot ahin, achapa Abram jinu Sarai ahin, akipuijin, abonchauvin Chaldea gam khopi Ur a kon chun Canaan gam jon dingin ache tauve. Haran khopi ahin phah phat uvin hikoma chun acheng tauvin ahi. Hichun Terah hin nikho kum 205 alhingtan. Chujouvin Haran khoa chun Terah athiden tai. Bung 12na. Pathen in Abraham akou. Pakaiyin Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, chule na inko dalhan lang, keiman vetsah dinga kagotna gam chu jon tan. Ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a, phatthei kaboh ding, chujongle namin kakithansah ding ahin. Hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingting, nangma nagaosap chu kagaosap ding. Chujongle nangma jeh a leiset chunga phunglamkim phatthei chang ding ahiuve, ati. Hijeh chun Pakaiyin ajah a aseipeh bangbangin Abraham achetai. Chule Lot in ama akilhonpin, Haran dalha akichaodoh chun Abraham kum 75 alhingtan ahi. Abraham in ajinu Sarai le asopipa chapa Lot akipuijin, akilamdoh u, agou chengseu akichomkhom uvin, Haran khoa peng amite chengseu toh Canaan gam jon dingin ahung kipatdoh uvin, hitichun Canaan gam ahung lhung tauve. Abraham chun agamsung chu Shechem mun gei le Moreh a gangpi thingphung geijin ahin jotpan ahile, hiche lai chun agamsunga Canaan miho jeng ana cheng uvin ahi. Chuin Abraham henga Pakai ahung kilah in, chule ajah a, hiche gam hi keiman nachon nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh e. Hijeh chun amapan jong ahenga hung kilah Pakai dingin hikoma chun maicham khat asemin ahi. Chukoma pat chun Bethel nisolama molsang lam ajonin, nilhum lama Bethel khopi, nisolama Ai khopi akah a chun aponbuh akisonin akingai. Hikoma chun amapan Pakai a maicham khat asemin, chule Pakai minin ataotai. Chuin Abraham chebe kit nalai dingin akipatdoh kit in, hitichun Negeb lam jonin achepai e. Egypt gama Abraham. Hiche lai chun gamsunga kel ana lhan hijeh chun Abraham jong Egypt gama pohsui dingin achesuh tai. Ijeh inem itile agamsunga kel ahahsa behseh jengin ahi. Ahin Egypt gamsung alut ding phatnin aman ajinu Sarai jah a, vete, mitvet a numei melhoi tah nahi hi keiman kahetsan ahin, Egypt miten nahin mu hen lang hile, hichenu hi ajinu ahi tiuvin tin, chutengle keima eithat uvin tin, nang nakihinghoi dingu ahi. Nang chu kei sopinu hi kahi tin kiseijin lang hile chun, kei dingin phapen intin, chule nangma jal a chu kei jong eihinghoi dingu ahi, ati. Abraham chu Egypt ahung lhun phatnin Egypt miten ajinu chu aveuvin ahile, mitvet dingin amel ahoi lheh jengin ahi. Chule Pharaoh lengpa chapaten amudoh phat uvin Pharaoh koma amanu chu aphatsei lheh jeng tauve. Hijeh chun numeinu chu Pharaoh insunga apuilut tauvin ahi. Chujongle amanu jeh chun amapan Abraham chu aphatbol lheh jengin, kelngoite ahin, bongchalte ahin, sanganchal ho ahiuvin, soh pasal hihen lang, soh numei ho hile, sanganpi ho ahin, sangongsang ho ahiuvin, aneidohsah lo tai. Ahinla Pakaiyin Pharaoh le a insung mite chu Abraham jinu Sarai chunga thilsoh jeh chun gimna lentah in abolgim lheh jeng tan ahi. Hijeh chun Pharaoh in jong Abraham chu akouvin ajah a, kachunga ipi dinga hitobang thilpi hi nabol hitam? Hichenu hi najinu ahi tia ibola neiseipeh lou ham? Ipi dinga ama hi kasopinu ahibouve tia nasei ham? Kei chun la kaji dingin kana kipui man tan, ven tun jong hikoma najinu aume, kipuijin lang chedoh tan, ati. Ama chungchang thudol a chun Pharaoh in miho thu apen hijeh chun amahon amapa chu ajinu toh, chule anei chengse chutoh asoldoh tha tauvin ahi. Bung 13na, Abraham le Lot kikhen. Hitichun Abraham amatah, ajinu toh, anei chengse toh, chule Lot toh kilhonin Negeb jonin achetou tai. Abraham chu ganchan jong, dangka jong, chule sangan jong ahao lheh jeng tan ahi. Negeb a kon jong chun Bethel geijin achen, masanga ponbuh ana sondohna mun Bethel le Ai kikah chan gei, amasa maicham ana semdohna mun gei chun achepeh in, hikoma chun Abraham Pakai minin ataovin ahi. Abraham toh hung kilhondoh Lot jong chun kelngoi jong, bongchal jong, chule ponbuh jong aneidoh tai. Hijeh chun thakhat a achenkhom lhon ding chu agamin jong atoh tapon. Ipi jeh inem itile, anei agou lhon atam behseh jeng tan, hijeh chun thakhat a chengkhom thei dan ahi lhon tapon ahi. Chule Abraham gancha ching ho le Lot gancha ching ho kah a kitomona aleng tai. Hiche lai chun Canaan mite le Periz mite agamsunga chun ana cheng uve. Abraham in jong Lot jah a chun, ahipoi, katao ahi, nang le kei kah ahin, nagancha ching ho le kei gancha ching ho kah ahin, kitomona lenda beh le aphai. Ajeh chu eiho inko khat cheh ihibouvui. Namasanga gam hi apumpia nachan thei a um hilou ham, katao ahije. Kei koma konin nabungin ki-in chon tan. Nangman veilam nalhah ding le keima jet lama cheng ting, jet lama nache ding le keima veilama cheng kate, ati. Hichun Lot jong akhodah in avet le Jordan vadung phaicham chu amudoh in, amun tina twi athalhingin Pakai honsung abang jengin, Zoar lam jotna Egypt gamsung abang jengin ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Sodom le Gomorrah asuhmang masang ana hin. Hijeh chun Lot in jong Jordan vadung phaicham pumpi chu akilhenin, hitichun Lot chu nisolam jonin akitol tai. Hitobang hin amani aki-inkhen lhon tan ahi. Abram chu Canaan gamsunga acheng denin, Lot chu chuche phaicham khopi dunga chun acheng lele in, Sodom khopi geijin aponbuh agasongdoh pen ahi. Sodom mite chu migilou jeng ahiuvin, Pakai koma melse tahtah a chon jeng ana hiuve. Lot in aki-inkhenpi nung chun Pakaiyin Abram jah a, "Khodah inlang naumna muna kon chun sahlam, lhanglam, nisolam, nilhumlam golvet temin. Ajeh chu nangman namu phah chan gam hi aboncha nang nahin, nason nachilhahte ahiuvin, atonsot geiya nangho dinga kapeh ding nahiuve. Nason nachilhahte chu keiman leiset a leivui jat kaphahsah ding ahin, leiset leivui jat simjouva mihem chun nang son le chilhah jong asimjou bep ding ahibouve. Kipatdoh inlang, agamsung hi adung avai asuh atungin gakholtoh in, ajeh chu ken nangma kapeh ding ahi," ati. Hijeh chun Abram in aponbuh akijeldoh in, ahung peh in Hebron khopi vela Mamre muna gangpi phung dunga chun acheng tai. Chule aman hikoma chun Pakai a dingin maicham khat asemin ahi. Bung 14na, Abram in Lot ahuhdoh. Hiche lai chun hiti hin thu ana soh e: Shinar gamlengpa Amraphel nikholai, Elasar gamlengpa Arioch nikholai, Elam gamlengpa Chedorlaomer nikholai chule Goiim gamlengpa Tidal nikholaiyin amaho hin Sodom lengpa Bera douna le Gomorrah lengpa Birsha dounan, Admah lengpa Shinab douna le Zeboiim le Zoar kiti Bela lengpa Shemeber dounan gal abol tauve. Hichengse hi abonchan akithouvin, Chidil len kiti Siddim phaicham a khun ahung kikhom tauvin ahi. Kum 12 sunga amaho hi Chedorlaomer suhna tonga ana pang ahiuvin, kum 13 lhin kum chun adouvin ahung pang tauve. Kum 14 lhin kum chun Chedorlaomer le apankhompi lengho chu ahung kon uvin, Rephaim mite chu Ashteroth Karnaim a chun ajouvun, Zuzim mite chu Hama a chun ajouvun, Emim mite chu Shaveh Kiriathaim a chun ajou kit un. Chule Hor mite chu agam uva amolsang u Seir a panin agamthip lang gamgi El Paran kiti chan geiya agajou peh uvin. Chuin ahung kinungle kit uvin, Kadesh kiti En Mishpat a chun Hazazon Tamar a cheng Amor mite le Amalek mite chu agam pumpi in ajou tauve. Chutah chun Sodom lengpa ahin, Gomorrah lengpa ahin, Admah lengpa ahin, Zeboiim lengpa ahin, Zoar kiti Bela lengpa ahin, akon uvin Siddim phaicham a chun gal asat uvin, Elam lengpa Chedorlaomer le Goiim lengpa Tidal toh, Shinar lengpa Amraphel toh, chule Elasar lengpa Arioch chutoh akisat uvin, hicheng leng li ho chun leng nga ho chu ana douvun ahi. Siddim phaicham a chun bon ngan bol tampi aveiyin, Sodom lengpa le Gomorrah lengpa ajamna lam lhon a bol sung dunga chun alhalut lhon tan, adang ho vang chu molsang lama ajam tauvin ahi. Chuin galmiten Sodom le Gomorrah mite thilkeu le aneh achah ding jouseu abonchan akichom khom uvin ache tauve. Amaho chun Abram sopipa chapa Lot, Sodom a chengpa jong chu athilkeu pumin akimat uvin akipui tauve. Chuin gala jamdoh mi khat ahungin Hebrew mi Abram jah a athusoh chu ahung seipeh tai. Hiche lai chun ama Eshcol le Aner sopipa Amor mi Mamre gangpi thingphung vel dunga chun ana cheng nalaiye. Amaho jong chu Abram toh kitepna neiya thakhat a pangkhom ahiuve. Abram chu a inkopa galhingin akai tauve ti ajahdoh phatnin, galbol kihil themsa cheh, a insunga pengden mihem 318 amatah in alamkaiyin, Dan geiyin aganungdel pen ahi. Janin ama le asohten amaho chu adelkhum uvin, anocheh sohkei uvin, Damascus khopi nisolama Hobah chan geiyin agadelpeh uvin ahi. Hitichun aman thilkeu jouse jong, a inkopa Lot jong athilkeu chengse toh, numei ho ahiuvin, mipi ahiuvin, abonchan ahin nungpui soh tai. Abram in Chedorlaomer le apankhompi lengho agajo a ahung kile lama chun, Sodom lengpan lengpa phaicham kiti Saveh phaicham a chun alamto dingin ahunge. Salem lengpa Melchizedek chun changlhah le lengpitwi ahin pohpeh in, Ama hi Pathen chungnungpen thempu a panga ahi. Hijeh chun aman Abram chu phatthei aboh in hitin asei e, Van le leiset hin phutdoh a Pathen chungnungpen koma Abraham phatthei boh chang hen. Chujongle nagalte nakhut luma lou soh a Pathen chungnungpen jong nunnom hen ati. Chuin Abram in Melchizedek chu thil jouse a konin hop soma hop khat apesoh kei e. Hichun Sodom lengpan Abram jah a, thil keu ho chu kilah pai inlang miho chu neinungpeh tan atile, Abram in jong Sodom lengpa jah a chun, Van le leiset hin phutdoh Pakai Pathen chungnungpen koma kakhut katunsa ahitai. Patse jang khat cha hihen lang, kengchot khao jeng cha hijongle nang thil kiti popo khat cha kalah louhel ding ahi. Nangman Abram kahaodoh sah tai tia nasei thei louna dingin, gollhang hon anehdoh uleh kalhonpi hon akilah u tilou keiman imacha ding katipoi. Aner le Eshkol chule Mamre in vang ama ama chan ding dol cheh kilah uhen ati. Bung 15na. Abram toh kitepna asem. Hicheng thilsoh nung hin Abram in mu anei pet in ahenga Pakai thusei ahung lhungin hitin asei e, Abraham, kicha hih in, keima nalumdal kahin, kipaman jong atama tam nachan ding ahi ati. Ahinla Abram chun, O Pakai ka Pathen, ipi dinga kei ipi neipeh ding ham? Ajeh chu kei la cha neilouvin kahi titi jengin, chule ka insunga kagoulou ding jong hi Damascus khoa Eliezer chu hung hiding ahibouve ati. Abram in hitin jong atin, Vetan, nangman chikhai ding la neipepon, hijeh chun hin vetan, ka insung bulam khat in kagou alo ding ahi ati. Hichun vetan ahenga Pakai thusei ahung lhung paiyin hitin asei e, Hichepa chun nagou alo deh louhel ding ahi. Nangma taiguiya peng mong khat in nagou alo ding ahibouve atin. Chuin polama ahin puidoh in, vanlam vetemin, chule ajat nasim jou nam, ahsite khu simin ati. Hichun ajah a, nason nachilhah jong hitobang khu hung hiding ahive atipeh e. Chuphatnin aman jong Pakai a tahsanna dettah in aneitan ahile, hiche chu ama dingin dihchannan akisimpeh tan ahi. Chujouvin aman ajah a, hiche gam hi nalo dingin napenge tia Chaldea gam Ur khopia kona nangma nahin puidoh a Pakai chu keima kahi, atin ahile, aman jong, O Pakai, ka Pathen, hiche hi kalo ding ahi ti ipia iti kahetdoh ding ham ati. Hijeh chun aman jong ajah a, bongla kum 3 lhingsa khat le kella kum 3 lhingsa khat toh, kelngoichal kum 3 lhingsa khat toh, chule vahuinou khat le vapalnou khat toh kahenga hin choitan atipeh e. Chuphatnin aman hichengse chu abonchan akaikhomin athatnin, ahapsat cheh in, ahap langton ajam cheh in, vachate ni vang chu asemkeh poi. Ahin muthong hiche salong chung dunga chun ahung touvin ahile, Abram in adel mangmangin ahi. Nisa alhum suh teltul khun Abraham chu ngui jenjun tah in imut son ahin phan. Chujongle vetan, tijat umtah muthim lhangkhal ahung jengin amapa chu ahin jenkhum tan ahi. Chutah chun aman Abraham jah a, nason nachilhahte chu agamsung hilou hel khat a, kholthama gapang ding ahive ti hi kichen tah in kihet tan. Soh a gapang dingu kum 400 sunga mi bol genthei thoh a gaum ding ahive. Hijongle keiman agasuhchan nau nam mite chunga thu kahin tan ding. Hiche joule chun amaho nei le gou thalhingsetna hungdoh ding ahive. Nangman vang lungmong sela napate heng najot ding, nateh thia kivui ding nahibouve. Chule amaho hi khang li lhin phat le hikoma hung kile kit ding ahive. Ajeh chu tuchan gei hin Amor mite khan gitlouna akichai hih laiye ati. Nisa alhum phat in kho ahung jing pan tan ahile vetan, meikhu bel sung khat a mei al lenglung in ahung kitun. Hichepi chu salong kihapsat teni kah dunga chun ahung kitol lele in ahi. Hiche nikho chun Pakai in Abraham toh kitepna khat ana semin hitin asei e. Keiman nason nachilhahte kapeh gam chu hiche hi ahi. Egypt vadunga pat luipi dung gei, Euphrates vadung gei, Ken miho ahiuvin, Keniz miho ahiuvin, Kadmon mite ahin, Hit mite ahin, Periz mite ahin, Rephaim mi ahin, Amor mite ahiuvin, Canaan mite ahiuvin, Girgas miho ahiuvin, chule Jebus miho gam ahiuve ati. Bung 16na. Hagar le Ishmael. Abram jinu Sarai chun cha ahin peh tapon, ahin amanu chun Egypt mi soh numei khat ana neiyin, amanu min chu Hagar ahi. Sarai in jong Abram jah a chun, Ven, Pakaiyin kei la cha eineisah tapon, lungset tah in kasohnu koma khun galut tan, Ijeh inem itile amanu a kona khu ka in chendohsah thei nahi, atile Abram in jong Sarai thu angaitai. Hitichun Abram Canaan gamsunga achenkal kum 10 alhinin Abram jinu Sarai in ama sohnu Egypt mi Hagar chu apuiyin, ajipa Abram chun jia anei dingin agapetai. Chuin ama jong Hagar koma agalutin ahile amanun nao ahin voptai. Ahin nao avop akihetdoh phatnin aman apinu chu noise tah in avetan ahi. Hiche phat chun Sarai in jong Abram jah a, Hitobanga eikivet neona hi nang chunga lhung jeng hen. Ken bah kasohnu nakikoipi dingin kanapen, aman nao avop akihetdoh phatnin noise tah in eivetai. Kei le nang kah a Pakai thutanin hung pang jeng hen, atitai. Ahinlah Abram chun Sarai jah a, Vetangem, nasohnu hia, nakhut a um hia khulah em? Namit vetna nadeilam lamin bol jeng tangem, atile. Chuphatnin Sarai in jong amanu thohda dan abol gimin ahile, akoma konin amanu ajam mangtai. Amanu chu Pakai vantil in gamthip a twikhuh phung khat a agamudoh in ahi. Hiche twikhuh chu Shur jotna lampia um ahin, ama chun, Sarai sohnu Hagar, hoilama kona hung nahi a, hoilam jon ding kigo nahim, ahin tin ahile, amanun jong, Kapi Sarai koma kona hung jamdoh kahi, ati. Hichun Pakai vantil in jong amanu jah a, Napi henga kile kit inlang, anoiya gakithol jo in, atipeh e. Pakai vantil chun amanu jah a hitin jong asei e, Keiman nason nachilhah ha punpuna kapunsah ding ahin, hung tamval intin, simjou hoi hilou ding ahive, ati. Pakai vantil chun amanu jah a, Ven, nangman nao navopin chapa khat nahin ding, ama chu amin Ishmael nasah ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin nagimna chu nakhongaipeh tai. Chule amapa chu mihem lah a gama sangan lungthim bei bang ding, mitin douna khut ahin lam a, chule mitin khut ama chunga hung chu ding, chule aphunggol jouse toh kidouto a hung khosa ding ahiye, ati. Chuphatnin amanun ajah a thu hinsei Pakai chu aminin akouvin, Nangma hi keima eimudoh a Pathen nahi, ati. Ajeh chu amanun, Tahbeh monga keiman Pathen kamu a, chule ama kamu nunga kahinga kaum nalai ham, atin ahi. Hiche jeh chun hiche twikhuh chu Beer-lahai-roi tin akiminvo tai. Ven, atwikhuh hi Kadesh le Bered kikah a um ahiye. Hitichun Hagar in Abram chu chapa khat ahinpeh in, Abram in jong Hagar in ahinpeh achapa chu amin Ishmael asah tai. Hagar in Abram dinga Ishmael ahinpeh chun Abram kum 86 alhing tan ahi. Bung 17na, cheptan hi kitepna melchihna. Abram chu kum 99 alhinin Pakai Abram henga ahung kilah in ajah a, Keima Pathen hatchungnung kahi, ka angsunga vahle jing jengin lang, chule nolna beiyin um jingin, keiman kei le nang kah a dingin kitepna napeng katin, chutengle ha punpuna kapunsah ding nahi, ati. Chuphatnin Abram in tola amai asulut tai. Hichun Pathen in ahin houvin hitin aseiye, Vetan, keiman kitepna chu nanga um ahitan, hijeh a chu nangman chitin namtin dinga pa nahung hi ding ahi. Namin jong Abram kiti kit lou ding, namin chu Abraham joh kiti ding ahitai. Ajeh chu keiman nangma hi chitin namtin dinga mipa kahisah nahitai. Keiman nacha nanaoha punpuna kapunsah a, nanga kona namtin vaipi kasemdoh ding, chule leng ding ho jeng jong nanga kona hung kondoh cheh ding ahiuve. Chutia chu keiman kei le nang kah a kakitepna chu kaphudoh ding ahin, nangma nunga nason nachilhahte toh kakah a jong hiche chu akhangkhanga atonsot a kitepna hijing ding, nang le nanunga nason nachilhahte dinga na Pathen u kahi jing ding ahi. Chujongle nang le nanunga nason nachilhahte chu nakholjin nagam hi ahin, Canaan gam pumpi ahin, atonsot goulo dinguva kapeh ding, amaho dinga jong a Pathen u kahi jing ding ahi, ati. Pathen in Abraham jah a chun, Nangma tah jengin jong kakitepna hi nanit jing ding, nang ding jong nanunga nason nachilhahte dinga jong akhanglhum keiuva dinga ahi. Kei le nangho kah a nanunga nason nachilhahte toh ikah uva nanghon nanit jing dingu ahi kati keima kitepna chu hiche hi ahi. Nalah uva pasal tapou chu achep kitan cheh ding ahi. Hitia chu natahsa vun val u aboh lai chu nachep u kitan soh kei ding. Hiche chu kei le nangho kah a kitepna melchih jingna hiding ahiye. Nalah uva pasal tapou chu ni get ahung lhin lhin le achep kitan jeng ding, nakhangkhang uva dinga ahi. Na insung peng den hihen lang, na insunga pengpa jong Suma kichodoh pa jong akoi koi a chu achep kitan cheh ding, hitia chu keima kitepna chu atonsot kitepna um dinga natahsan uva naput dingu ahi. Cheptan lou pasal tapou, atahsa vunval aboh lai kitan lou jouse chu keima kitepna asuhkeh ahitan. Hitobang mihing chu amite lah a kona kapaidoh jeng ding ahi, ati. Pathen in Abraham jah a chun, najinu Sarai jong amin Sarai nati lou ding ahitai. Ijeh inem itile amanu min jong hi Sarah hijo ding ahi. Keiman amanu hi phatthei kaboh a, chujongle amanu a kona hi chapa khat kapeh ding nahi. Hitia chu keiman amanu hi phatthei kaboh a, ama jong chitin namtin nu hung hiding, mitin vaipi leng ding ho jeng jong amanu a kona hi hung pengdoh ding ahiuve, ati. Hichun Abraham jong akunin chule anuitai. Chuin alungthimin ama le ama akihouvin, kum 100 lhingsan jong cha ahin nalai ding ham? Chule kum 90 lhingsa Sarah jong khun cha ahin mong nalai ding ham, ati. Chuin Abraham in jong Pathen henga chun, O kade, Ishmael chu nangma angsunga hingthei dol hivangle ong, atile, Pathen in jong, thonlou hila najinu Sarah khun chapa khat nahin hinpeh ding ahin, nangman ama min chu Isaac nasah ding ahi. Keiman ama le ama nunga ason achilhahte dinga keima kitepna chu atonsot geiya kitepna um jing dinga kaphudoh ding ahi. Ishmael dingin jong keiman nathu kangaipeh tai, ven ama khu phatthei kaboh a chule acha anao kapunsah ding, ajat hakeh a kakikehsosah ding, gamvai pothei cheh pasal 12 jong ahin hindoh ding ahin, hitia chu ama khu nam lentah kasosah ding ahi. Ahinlah keima kitepna vang chu Sarah in khovei tulai phat a hi nahin hinpeh ding Isaac chu tobou kaphudoh ding ahi, ati. Ama toh akihou chai phat in Pathen chu Abraham koma konin chunglama akaltou tai. Chujouvin Abraham in jong achapa Ishmael ahin, soh ho ama insunga pengden hihen, suma achohtho ho hijongle, Abraham mite lah a pasal tapou chu apuikhomin, Pathen in aseipeh bangbang chun hiche nikho lele chun atahsa vunval u athenglou lai chu achep atanpeh sohkei in ahi. Abraham chu atahsa vunval athenglou lai achep akitan chun akum kum 99 alhingtai. Chule achapa Ishmael chu atahsa vunval athenglou achep akitan a chun kum 13 ana lhingtan ahi. Chuche nikho lele chu Abraham le achapa Ishmael achep lhon kitan ahin, chule a insunga pasal jouse, insunga pengden hihen lang, gamdang mi chapa suma kicho tho ho hijongle, abonchan ama toh thakhat in achep akitan tha cheh uvin ahi. Bung 18. Isaac pen ding thu kitep. Mamre gangpi phunga ponbuh kot phung bula chun sun nisa asat jeh in ana touvin ahile, Pakai ahenga ahung kilah in ahi. Ama jong akhodah in aga vet a ahile, vetan, amasanga mi thum ana ding uvin ahi. Amaho cheng chu amu phat in aga lamdot dingin ama jong aponbuh kot bul lama chun alhaidoh loiyin, tola aga bohkhum in. Chuin aman, Ka Pakai, nang vet dinga lunglhaina kimu thei dola ka um a ahile, lungset tah in nasohpa hi jot paipai in chetou pai da tan, tui themkhat tou hung kidom intin, nakengphang teniu kisop uvin lang, hiche thinglem a hin kicholdo tadiuvin. Keiman nakithadona dinguva naneh dinguvin changlhah kamkhat tou gahol inge katin, chujou tengle chepai nauvin nati, nasohpa hi neihin jotpa ngal u ahita a ahile, ati. Chuphat in amahon jong, nasei bang chun hin bol tan, ati tauve. Hichun Abraham jong ponbuh sunga Sarah henga alhailut loiyin, kinloi tah in changbong atena dim thum tedoh in lang, tui toh meh nangin, chule changlhah hin kang loi temin agatin. Chuin Abraham chu gancha umna langa alhai jelin, bonggol nou chet amelput hoitah khat agakaidoh in, asohpa apen aman jong kinloi tah in ahin bol tai. Akijo phat in aman bongnoi ha le bongnoi toh chule bonggol ahonsa chu amaho angsunga chun agaluipeh in, amaho an neh laisen ama jong thinglem a chun ading jinge. Amahon Abraham jah a, najinu Sarah hoiya ba um ham, atiule aman, ponbuh sunga aum nai, ati. Hichun Pakai in, keima chavang phat le kahung kit tei ding ahin, vetan, hiche phat teng chule najinu Sarah khun chapa khat ana hin ding ahi, ati. Anunga ponbuh kotbul li lama chun Sarah chun angailhih in ahi. Hiche laiya chu Abraham le Sarah chu upa tah le nupi tah atia tehse gel ahi lhon tan, Sarah jong chun numei ngaina a lhaseh a athi che jong tanga ahitai. Hijeh chun Sarah achangseh in ama le ama akinuisan in hitin asei e, Tunung sanga kitimatna kinei jongle keiman anop ji bon kihetalou dinga, kajipa jong tehsepu hita khome, atile, Pakaiyin Abraham jah a chun, ipi dinga Sarah khotipia khonuiya kateh nunga keiman cha kanei tahbeh mong ding hinam, ati ham? Pakai dinga thil ipi ahahsa um am? Kateppeh phat, chavang phat le nahenga kahung kit ding ahin, hiche teng chule Sarah in chapa khat ana hin ding ahitai, ati. Chuphat in Sarah atija tan, akilep in, nui bon kinui louva, atin aseitai. Ahinla aman, hilouve, nanuina a chu me, ati. Sodom dinga Abraham taona. Chujouvin miho chu chuche muna konin akipatdoh uvin Sodom lang jonin akalsong tauve. Abraham jong amaho thahdoh dingin aga kilhonpi. Pakai chun, keiman kathilbol ding hi Abraham koma ka-im nalai ding ham? Ama hi la nam lentah le nam hattah hung hidoh ding, ama jala leiset namtin vaipi phatthei kiboh ding ahi ngalouvin, achapate le ama bana a-insung mi aman thu apeh a, chutia chu adih abol thei uva, thu adih a atan theina ding uva, Pakai lampi ajui thei uva, chutengle Pakaiyin Abraham chungchanga athusei chu ahin molso theina dinga ama hi kalhendoh ahi ti hi la kahenan, atin. Pakai chun aseidoh peh in, Sodom le Gomorrah douna thu kisei anasa behseh tan, chule achonsetnau jong asaval tai. Keima chesuh ing kating, kahenga thu hung kisei dungjuiya hi abol cheh u ham ahilou ham gaphotchen ing kate, ati. Hitichun miho chu koma konin akiheiyun Sodom lam jonin ache tauve. Ahinla Abraham chu Pakai masanga chun adingchah den jengin ahi. Chuin Abraham jong ahung nailut in aseiye, nangman midihte chu migiloute toh nasuhmangtha mong ding hitam? Ijeh inem itile khopi sunga chun midih 50 bang umtale, asunga midih 50 ho jala jong chu akhomun chu khendoh louhela nasuhmang jeng ding ham? Nang dinga hitobang thil nabol a, midih le migilou agoma natha cheh a, midih le migilou akibah ding chu bolda hel jeng le chun kati. Leiset pumpi thutanpan adih a atan lou ding ham, atile, Pakai chun, keiman Sodom khopia chu midih 50 bang kamudoh jouva ahile amaho jala akho pumpia kahinghoi ding ahi, ati. Abraham in adonbut in, vetemin, keima leivui le meivam bou kahin hijongle, ka Pakai koma thu hin don seisei kit tem inge. Ijemtin midih 50 lhinna ding chun mi nga lhinglel tahen lang hile, mi nga lhahsam jeh chun kho pumpi chu nasumang jeng tadem, atile aman jong, amuna chu 45 kamudoh jouva ahile sumang ponge, ati. Aman avelin ajah a asei kit in, ijemtin 40 bou kimudoh tale, atile aman jong, 40 jeh chun sumang pong kate, ati. Aman, ka Pakai, neilunghanpeh hih beh in, thu seinalai inge. Ijemtin 30 bep kimudoh jou tale la, atile, 30 kamudoh jouva ahile ima lo ponge, ati. Chujouvin jong aman, vetemin, ka Pakai, nakoma thu hin don seisei jeng ding kagot ahitai. Ijemtin 20 bou kimudoh joule, atin ahile aman, 20 gelkhohnan sumang pong kate, ati. Hiche jou jong chun aman, ka Pakai, neilunghan hih beh in, khatvei sehseh thu seibe kit ing kate. Ijemtin 10 sehseh kimudoh joule itin tem, atile aman, 10 khotona chu kasuhmang lou ding ahi, atipeh in. Chuin Abraham henga athusei ding aboncha aseisoh phat in Pakai chu achetai. Abraham vang chu a-in mun lama ahung kile kit tan ahi. Bung 19na, Sodom le Gomorrah kisuhmang. Nilhah lamin vantil ni chu Sodom ahung lhung lhonin ahile, Lot chu Sodom khopi kelkot a ana tou pet ahin, amani chu amu phat in, Lot jong alamto dingin akipatdoh in, chule tola agaboh khum in, chule khongai lhon temin, pute ni, lungset tah in nasohpa in lam hin jon lhon in lang, jan gih lhon tan. Chule nakengphang lhon jong kisop lhon in lang, jingpi tah in thou lhon in natin, lam jot lhon nan nati, atile, amanin, ahi hih e, keini kholai dunga gih khovah ding kahi lhon bouve, ati lhon tai. Ahivangin aman jong khoh tah in ajol tan ahile, amani jong aheng lama ahung kihei lhon in, amapa in a chun ahung lhung lhon tan ahi. Hichun aman amani chu golvah abolpi in, cholso lou changlhah akanpeh in, amanin jong ane lhon tan ahi. Ahin alup masang uvin khopi sung miho, Sodom miho chu aneo alen, akhotheng in mipi abonchan ahung kikhom uvin, in chu ahin um uvin, chule Lot chu ahin kouvin ajah a, tujana nahenga hung lhung miho chu hoilama um hitauvam? Kaheng uva hin puidoh in, numei bola kabol dingu ahi, tin athum tauve. Chuphat in Lot chu kotphung lama apotdoh in, kotpi anung khachah in, aheng uva agache in, Ka sopite, katao tho jeng ahi. Hitobang lom hin khang gilou hih beh uvin. Khongai tem uvin, keiman chanu ni kanei in, amani khu pasal khat cha toh jong kitimat khalou lai ahi lhon e. Amani khu nahin puidoh peh uving katin, nape tauvinge, nadeidei jin bol mai tauvin, hiche miho vang khu imacha lo hih beh uvin. Ajeh chu keima in limbel a hung lut ahi bouve, tin ajol tai. Ahinla amahon, kinung chen, atiuvin. Chujongle amahon, hichepa hi ahung khopem len, chule thutan a pang ding akigo ve ta, tua amaho kabol gitlou ding sang uva, nangma gilou cheh a kabol dingu nahi, atiuve. Hitichun Lot kitipa chu hatah in anouvin, kotpi jong chu phutjal dingin ago tauve. Ahin miteni chun akhut lhon ahin lhangdoh lhonin, Lot chu ahing lhona akailut lhonin, chuin kot chu akhah tauve. Chutah chun amanin jong, in kotpi phunga miho chu aneo alen abonchan amit u achotsah lhonin ahile, abonchauvin kotphung holmo in akisulung dong gam tauve. Mitenin Lot jah a, hikoma hi koidang nanei nalai am, nachanu jipa ho hihen lang, nachapate hihen, nachanu ho hiu hen lang, koidang dang hijongle, khopi sunga nangma mi poupou chu abonchauvin hiche muna konin puidoh tan. Ijeh inem itile keinin hiche mun hi kasuhmang lhon ding ahitai. Ajeh chu hiche mite douna thu kisei chu nasatah in Pakai heng ahung lhung tan. Hijeh a chu Pakai in akhopi sumang dinga hi eihin sol lhon ahiye, ati lhon tai. Hijeh chun Lot apotdoh in achanu teni jipa ding teni jah a chun, hung kipatdoh loi lhonin lang, hiche muna kon hin potdoh loi uvin, ajeh chu Pakai in hiche khopi hi asuhmang ding ahitai, agati le, achanu teni jipa ding tenin atot danin ana gel lhon e. Jingkah khovah phat in vantil tenin Lot ano loi lhonin asei lhon e. Kipatdoh loi in lang, najinu le nachanu teni kipuijin lang, potdoh loi uvin, achuti loule, akhopi chonsetna puma nakisuh gamtha dingu ahitai, ati lhon e. Ahivangin amapa chu alung op kai lele nalaiyin ahile, vantil tenin amapa chu Pakaiyin ahepi ahi ahet jeh lhonin, amapa ahin, ajinu ahin, achanu teni ahi lhonin, akhut uvin akai pheng jing lhonin, khopi pam lama agathah doh lhon tai. Amaho chu apuidoh lhon phat in amani in, nakihinso thei theina dinguvin jamdoh loi uvin, hung jong hung kinunghei hih uvin lang, phaicham dunga jong bangpa hih hel uvin, thinglhang lama jam loi uvin, achuti loule, nakisuh gamtha dingu ahiye, atipeh lhon e. Hichun Lot in ajah lhon a, ahipoi kapu teni, vetan, nasohpa hi namitmun lungsetna kachangin, chule keima hinkho huhhingnan, nangin jong hepina lentah neipe tai. Thinglhang lam vang lhaidoh jou ponge, manthahna chun eilap den a kathipa bep ding ahibouve. Vetemin, hiche khopi khu jamlutna dingin abailamin chule naicha bou ahi, gam jong agamla hih helin ahi. Kakihinsona dingin hikoma neijamlutsah tan, atile, aman jong ajah a, chuti ahile vetan, tua nasei jong hi nanoppeh ingting, hiche khopi nasei jong khu suhmang da tange. Kino loiyin lang hikoma chun jamlut loiyin, ajeh chu hiche kom chu nalhun masanga keiman imacha kabol theilou hel ding ahi, ati. Hijeh a chu hiche khopi chu amin Zoar kisah ahiye. Lot in Zoar khopi ahin phah chun nisan leiset ahin salsoh tan ahi. Chujouvin Pakaiyin Sodom le Gomorrah khopi teni chunga chun vana Pathen koma konin kat le meikong goju bangin ahin juhlhahsah in, akhopi teni jong aphaicham geiyin, akhopi teni sunga cheng jouse ahin, tola kehdoh thingna louna abonchan asugam hel tai. Lot jinu ma chu akiheiyin, anunglam chu agah vetna ahile, chilhang asoh in, khom bangin akitung den tai. Ajing jingkah in Abraham ache jelin Pakai angsunga adinna muna chun, Sodom le Gomorrah lam gamkai sese chu agah vesuh patep in ahile, vetan, agam meikhupi chu meihol kilhut bangin akhu akitundoh jen jun jeng chu amudoh tai. Hitichun Pathen in chuche phaicham khopi teni asuhmangna chun, Pathen in Abraham ageldoh jingin, thina lah a konin Lot asoldoh in, chujouvin Lot chenna khopi teni chu asumang tai. Moab mite le Ammon mite penna. Zoar khopia chenden ding akichat jeh in Lot chu Zoar khopia konin achanu teni toh apotdoh in, thinglhang lam ajonin, songko sung khat a achanu teni chutoh achengkhom tauve. Chuin aunu chun anaonu jah a, ipa lah ateh tan, leiset chonna ngaiya eini chunga hung kaldoh ding lah, hiche gamsunga pasal khatcha jong aumpon. Hungin ipa hi ju donkhamsah hitin, chutengle lupkhompi hite, chutile ipa a kona chekhai thei a i um lhon ding ahi, atin. Hitichun amanin hiche jan chun apa ju adonkhamsah lhonin, chuin aunu chu agalutnin apa agaluppi tai. Amapan vang itia hung luma itia thoudoh kit ham ti ahephapon ahi. Chuin ajing nikhon aunun anaonu jah a, Vete, jan nilhah a chu keiman ipa galuppia kabon. Tuni lhah in jong ju donkhamsah kit hitin, chutengle nangma galutnin galuppin, chutile ipa a kona cha khai thei a i um lhon ding ahi, atin. Hitichun chuche jan jong chun apa ju adonkhamsah lhon tai. Chuin anaonu chu athouvin agalupkhompin, amapan la itia hung luma chule itia chu thoudoh kit hitam ti ahepha dehpon ahi. Hichea kona chun Lot chanu tenin apa lhona konin nao avop gel lhon tan ahi. Aunun chapa khat ahengin ama chu amin Moab asah tai. Ama chu Moab mite penna pa ahi tin tuni geijin akisei e. Anaonun jong chapa khat ahengin amin Ben-ammi asah e. Hichepa hi Ammon mite penna pa ahi tin tuni geiyin akiseiyin ahi. Bung 20na. Abraham le Abimelech. Hichea kona chun Abraham Negeb gamlanga akichonin Kadesh le Shur kikah a acheng tai. Chuin Gerar geiyin akichon pai e. Abraham in ajinu Sarah chu kasopinu ahi atile, Gerar lengpa Abimelech chun mi asolin Sarah chu agapuisah tai. Ahinlah Pathen in Abimelech henga chun ajan mangin ahungin ajah a, Kive temin, hiche numei nakipuinu jala chu athisan ahitai. Ijeh inem itile amanu hi mi ji hisa ahibouve, ati. Hiche geiya chu Abimelech amanu henga ana vahlut lou lai ahinai. Hijeh chun aman, Pakai, nangman themmo nabei miho jong natha ji ham? Hichepa tahkhun jong kajah a, hichenu hi kasopinu ahi, tia asei a, chule amanun jong hichepa khu kasopipa ahi, atia, hijeh a chu kalungthima jong themmo nabei hela, chule kakhut phang tenia jong aboh khoikha lou hela hiche hi kabol ahibouve, ati. Hichun Pathen in ajan mangin ajah a, Nangman nalungthim thengsela hiche hi nabol ahi ti keiman kahenai. Chujongle kei douma bolna nachonchetsah louva huhdoh a jong keimama kahi. Hijeh a chu amanu chu kakhoikhahsah lou nahi. Tun hiche mipa jinu chu nungpeh tan, amapa khu themgao ahin, nataopeh henlang hile nahin thei ding ahin. Hichenu chu nanungpeh louva ahivangle nang jong nathi teitei ding, chule nanei jouse jong mang ding ahi ti kihet in, ati. Chuin Abimelech chu jingpi tah in athouvin asohte akoukhomin ajah uva, hichengse chu abonchan aseipeh tai. Hichun mi jouse akicha lheh jeng tauve. Abimelech in jong Abraham chu akouvin ajah a, Ipi bola hitipia hi neihung bol u hitam? Itobanga nang douna kana chonset hita? Hitia hi kei le kalenggam chunga hitobang chonset nasatah hi nahin pohlut hitam? Bol louhel ding thil nangman neibolkhum ahitai, ati. Chuin Abimelech in Abraham jah a, Ipi nagela hiche nabol mongmong ham, atile, Abraham in jong, Kei gela chu hiche muna hin Pathen ginna himhim lah umpontin, kajinu jeh hin eithat get uvinte kati ahin, atahtah in amanu hi kasopinu jong ahinai, kanu sunga peng ahilou vanga kapa chanu ahinai, hitia chu keiman jia kanei ahiye. Chujongle Pathen in kapa ina kona eihin vadohsah a pat a chu keiman ama jah a, keima neibolpeh teitei ding hepina chu hiche hi ahi. Ivalena muntina kei hi, hichepa hi kasopipa ahi tin seijin tia kaseipeh ahi, ati. Chuphat in Abimelech chun kelngoi jong, bongchal jong, chule sohpasal, sohnumei jong Abraham chu apen, ajinu Sarah jong chu anungpeh tai. Chule Abimelech in, Ven, namasanga chengse hi kei gam jeng ahi, nadeina lailai a chengin, ati. Sarah jah a chun aman, Ven, keiman nasopipa dangka 1000 kapen, hiche sum hi nakoma um chengse mitmu a jum ong huhna kapeh ahin, japi angsunga them nakichan ahitai, atipeh e. Chuphat in Abraham in jong Pathen a ataopeh ahile, Pathen in Abimelech jong, ajinu jong, chule asohnumei ho jong adamsah in, hichea kona chun cha ahin hing cheh tauvin ahi. Ipi jeh inem itile Abraham jinu Sarah jeh a Pakaiyin Abimelech insunga numei naobu jouse ana khatanpeh ahiye.